Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Кутскиз тулыс призыв. Эмкомиссиос пыр нуналлы быдэ 100 котыр егитъёс пото. Тазалыклы куронъёс чурытамен ог 20 процент пиос эмчиосты ортчыны уг быгато. Кыедэн табере лицензия басьтэмъёс гинэ ужаны быгатозы. Сыӵе куронзы федерал катэ пыртэм воштонъёслэн. Дась-а соослы Шарканысь гуртоос, вералоз Светлана Добрякова. Ижкарын «Удмурт шӧмын удмурт сямен» нимо дасэтӥез адӟытон усьтӥськиз. Дышем ужъёсын артэ зэмос усьтон но вал. Кыӵе, тодӥз Анастасия Тутаева. Тулыс уг жаля сюресъёсты. Воткинск ёросысь Черепановка гуртысь пиналъёсты автобусэн Первомайской черкогурт школае нулло вал, табере уз. Сюрес урод луэмен инспекторъёс сое ворсазы, усьтозы выльдэмзы бере гинэ. Но сюресэз тупатэмзэс Черепановка гуртын улӥсьёс куинетӥ арзэ возьмало ни, куинетӥ арзэ инспекторъёс сое ворсало. Администрациын иворто, югдурез тупатыны тыршизы, но юнме мувӧй поттӥсьёслэн бадӟым автомашинаоссы сое выльысь ветлонтэм каро. Ортчем арын Черепановкаысь дышетскисьёслэн кык арня ватсаса каникулъёссы вал. Туэ ку усьтозы сюресэз, валантэм на. Соин та гуртысь 20 пиналъёс дистанционной амалъя дышетскозы. Нош ик сюрес учыр шаерысь сюрес вылын. Елабуга-Пермь трассалэн Дэри ёростӥ кошкись люкетаз адямиез фура шуккиз. 1963-тӥ арын вордӥськем воргорон быдӥз. Сюрес инспекторъёс пусъё, пешеход чакламтэ интытӥ сюрес вамен потэ вал. Учыр 22 часын пеймыт вакытэ пусъемын. Дӥсь бордаз фара тылъёс азьын пиштӥсь люкетъёсыз вылымтэ. Оглом ортчем нуналэз басьтоно ке, Удмуртиысь сюресъёс вылын куать ДТП пусъемын, вить адями вӧсь луэмын. Урмон висёнлы нош ик нимысьтыз саклык: со уг кулэсмы, йылэ. Туннэ нуналлы шаерамы 42 учыръёс пусъемын, кылем арын та вакытэн ӵошатыса куинь поллы тросгес. Сюлмаськытӥсь юанъёсты сэрттыны-пертчыны туннэ Ижкаре люкаськылӥзы ёрос ветслужбаысь ӧнерчиос. Урмон висён кышкытлык кылдытэ котькуд нимаз адямилы но, быдэс экономикалы но. Урмонэн сэрен карантин ялэм возёсъёсын толэзь ӵоже гинэ 800 сюрс манет тыр ыштонъёс адӟо. Чылкак урмонэз быдтон понна сизьым ар ӵоже дугдылытэк вакцинациез нуыны кулэ ужано пӧйшуръёсын, озьы ик гурт пудо-животэн. Сыӵе амаллэн пайдаез шӧдӥське ини куд-ог улосъёсын, нош элькунамы берло аръёсы эмъюм ӧз вуылы. Туэ гинэ та уж рос-прос кутскиз. Туннэ урмонлэсь утиськон одӥг амал гинэ — со вакцинация. Кулэ на хозяинъёс, шуом ни ӟуч кылын, туртыны, чтобы пудо-животсэс вакцинация мед лэсьтозы. Вакцинация тем более лэсьтӥськомы дунтэк, куддыръя луэ озьы, что специалистъёс ке лыкто ветстанциосысь, то хозяинъёсы уг сёто животсэс прививать карыны. Выль куронъёс гуртоослы. Возёсъёсын люкаськем кыедэн табере лицензия басьтэмъёс гинэ ужаны быгатозы. Котыр улосэз утён сярысь федерал катэ сыӵе воштонъёс пыртэмын ортчем ар пумын. Со закон улонэ пыӵаны 1-тӥ толсурысен кулэ ни вал, но аграриос сыӵе ӝог лицензия басьтыны ӧз быгатысалзы. Соин кат ужаны кутскоз 1-тӥ пӧсьтолэзьысен. Куронъёсты быдэсъясьтэм хозяйствоос штраф тырозы. Дась-а сыӵе воштӥськонъёслы Шаркан ёросын, таяз возьматонамы. Шаркан ёросысь «Ошмес» огазеяськонын 4000 котырын сюро таза пудозы. Кыедзэс нуналлы быдэ ӧз утялтэ ке, со пушкы выёзы пудоос но, ужасьёс но. Кӧня пол нуналаз тазьы поттоно улӥськоды? Тани ньылетӥзэ но, гужем бен трос луэ. Али трос луоз тулыс. 10-эн но луылэ, 12, 17-оз луылэ. Кытчы ворттӥськоды? Бусые. Бусыетӥ пачаса ветлӥськом. Таӵе амалъя туннэ ужало быдэс Россиысь возёсъёс. Нош пудо фермаосын люкаськем кыед кышкытлыкъя куинетӥ но ньылетӥ классэ пыре. Озьы бере, сое интыян ужен вырыны нимысьтыз лицензи басьтэмъёс гинэ быгато. Таӵе воштонъёс пыртэмын котыр улосэз утён сярысь федерал катэ. Со улонэ пыӵаны кутскоз гужем шорын. Законын пусъемын: али гинэ поттэм кыед бадӟым кышкытлык вае котыр улослы, омырлы. Отын трос нитратъёсыз, кышкыт бактериосыз. Бусы поттӥськом ке выль кыедэз, со отын быдэс сисьмыса уг на ик лу. Сое будосъёслы секыт кутыны. Ну и татын одӥг интыын возёно ке сое, солэн вань урод веществоосыз омыре пото. Отын кошко вуэ, бусын кошко вуэ соос, а татын омыре. Соин ик кыедэз бусые поттонлэсь азьло сьӧд сюйлытозяз ог куинь ар сисьтоно нимысьтыз интыосын. Нош со понна гуртъёслэсь палэнэ чурыт быдэсъем площадкаос дасяны, кышкытлыко суретъёсын ужаны быгатӥсь ӧнерчиосты дышетыны кулэ. Нош со ваньмыз коньдон вылэ пукиське. Даже лицензия басьтоно ке, со даже вот кулэ, одӥг гинэ лицензия но ӧвӧл кулэ со именно. Кулэ на сбор лицензия, кулэ на размещение отходов лицензия кулэ. Кулэ на обезвреживание лицензия опять-таки. И кулэ на транспортирование. Али милям таӵе условиос, что кризис тани шуо на ай, субсидиос котьку уг сёто. Соин ик сое туж секыт, тем более али йӧллэн туж дуныз вӧтчиське на ай. А милям себестоимостез йӧллэн сомында ай, кӧня солэн али вуз картом ми соин. Табышез уг шӧдӥськы али. Выль катъёс туж ӝог улонэ пыӵаны кутско. Ӵемысь соос сьӧры уиськыса но уг вутто. Кызьы таяз радэ. Возёсъёс понна ужкагазъёсты люканы туж ӧжыт дыр висъямын. Нош катлэсь куронъёссэ быдэсъясьтэм хозяйствоослы штрафъёс юнматэмын ини 80 сюрсозь. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. МЧС шунытлы дасяське. Шуныт шаерамы шутэтскон нуналъёсы вуоз. Синоптикъёс ивортэмъя, кӧснуналэ термометръёс 12 градус возьматозы. Солы луыса, лымы золгес шуналоз, озьы бере спасательёслы дась луыны кулэ. Шунам ву люкетыны быгатоз 4000 котыр шаерын улӥсьёслы. Та дырлы спасательёсын лэсьтоно ужъёс быдэстэмын ни, куать ёросъёсысь шуръёсын йӧ пуштытъямын яке вандылэмын. Югдурез чаклан уже кыскемын вертолётъёс но беспилотникъёс. Шунам вулэсь утиськыны куро улӥсьёсты но, канаваос лэсьтыны но гумыосты сузяны. Нош югдур уродмиз ке, жингыртоно 112 телефон номеръя. Мынэ тулыс призыв. Эмкомиссиос пыр нуналлы быдэ 100 котыр егитъёс ортчо. Ӧнерчиос 7000 пиослы тазалыксыя йылпумъянъёс лэсьтыны кулэ. Эмкомиссиос призывникъёсын ӵош ортчо ожгар академиосын дышетскыны малпась егитъёс но. Соин эмкуронъёслэсь кӧня ке кышкало. Ӧнерчиос но пусъё: ожгар вузъёс юн тазалыко егитъёсты гинэ басьто. Нош армие та призывъя 1600 егитъёс мыныны кулэ. Татын но тазалыкъя куронъёс лябесь ӧвӧл. Призывлэн кутсконаз ик 20 процентэз егитъёс службалы ӧз тупалэ. Тросэзлэн соос пӧлын вирен герӟаськем висёнъёссы шараяськизы. Вань мукет воштӥськонъёс но. Со сярысь ивортӥзы пресс-конференциын. Кылсярысь, вылӥ дышетсконниез йылпумъям пияшъёслы бырйыны луонлык сётэмын: яке соос ар ӵоже службазэс ортчо срочной амалъя, яке кык арзэ контрактъя. Контрактъя валамон уждун тырыське, толэзьлы быдэ 20 сюрс манетлэсь ятыр. Дмитрий Фёдоров ИжГТУ-ез йылпумъям бере армие мынӥз. Пияш Кизнерын службазэ ортче, уг жаля. Первый лыктэм берам туж секыт вал. Уг чидаськы вал со дистанцилы, 1,5 километра даже. Ну, арня-кык ортчиз, 3 километр со, ну, вообще, ну, капчи кадь потэ. Распорядоклы тоже туж секыт вал дышыны. Ӵукна султӥськод 6 часын, а дорын изиськод вал, 9-эн султӥськод уже мыныны. А татын 6-ен султӥськод, секыт вал кадь. Сэре дышоно, куинь арня ортче, дышоно ни. Толэзь пала дыр кыле Быдӟым Вормонлы 71 ар тырмон нуналозь. Солы дасяськем улсын «Победа» оргкомитетлэн кенешоназ кун азьмурт пусйиз: патриотизм мылкыд пыӵатон уж калыклэн улон-вылонэзлэн ог люкетэз луыны кулэ. Соин герӟаськем кичӧлтонъёслы, кылсярысь, «Бессмертный полк» акцилы азьланьын но юрттэт сётӥськоз. Быдӟым тылож вакытысь батыръёслэн нимъёссы медаз вунэ. Трос аръёслэсь ӵужектэм гожтэтъёс, отысь бездыны кутскем чуръёс. Ижкарын улӥсь ужысь ветеран Маргарита Никитина понна соос мертаны луонтэм узырлык. Та гожтэтъёс войнаысь атаезлэсь. Тятя улӥз Кез районын, Малое Камыжево гуртын. И отын со тракторын ужаз. Худяков Аркадий Александрович, 10-го года рождения. Трактористъёс ӧй вал, кышномуртъёсыз кӧня ке дышетӥз со, сэре сое нуизы. Аркадий Худяков уже 1942-тӥ арын кошкиз. Бырыны шедиз 1944-тӥ арын гудырикошконэ, Латвиын. Маргарита Аркадьевна атаезлэсь ож лудӥсь чуръёссэ йыраз возе. Азьпаламы, пе, Идырыс город гожтэмын, берамы Невел, Невел. Сылӥськом Пунтошкаын, туж, пе, шулдыр инты шуса гожтэмын. Маргарита Аркадьевналэн синъёсыз нюромо война аръёсы колхозын аслэсьтыз ужамзэ тодаз вайыса. 1930-тӥ арын вордӥськем мурт соку еж нылаш вал ай. Но быдэсъяно луиз воргорон ужез. Уг вунэты бадӟым ошен бусы гырылэмзэ, нюлэскын пу корамзэ. Нянь ӧвӧл, мон здоровой будӥ, коръёсыз ӝуткан быгатӥсько, до того зол провор ӝутъясько, а отын пичиос мыно ведь. Сиёнзы но ӧвӧл, купрыськыса уг быгато ӝутыны но мар но. Тон калленгес, шуо монэ, калленгес. Тон астэ ачид быдтод озьы. Ож бере егит нылаш тодматскиз войнаез ортчем разведчикен Парамон Никитинэн. 50 арлэсь кема ӵош улӥзы, вить чебересь нылъёссэс будэтӥзы. Табере соос асьсэос но песянайёс ни. Огназ улыны мылкыд карись анайзэс уг кушто. Телефонэз тӥяськиз одӥг пол но, марым, всё, выжтӥмы, быдтӥмы, висьыса лыктӥськомы, кезьыт-а, ӧвӧл-а, висьыса лыктӥськомы, всё, юаськом, мар луиз, мар телефондэ уд басьтӥськы. Котькуд вормон нуналэ нылъёсыз атайзылэн шай вылаз ветло. Нош собере дэмен дуно анайзы доры. Туэ но одно ик озьы луоз, шуо. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен Яндексысь кылысь кылэ берыктӥсь программа удмурт кылын тунсыкъяськисьёс понна но ужа. Удмуртэз табере 67 дунне кылъёсы берыктыны луонлык вань. Компаниын верало, удмуртысь мукет кылъёсы но мукет кылъёсысь удмуртэ берыктон нырысьсэ кылдытэмын. Татын ик пусъё: машиналы берыктон понна анай кылмы одӥгез шугез луэ. Уго кылдытэм система пӧртэм кылъёсысь текстъёсты ӵошатыса ужа. Со бордын ик могӟет: удмурт но мукет кылъёсын огкадь гожтэмъёс туж ӧжыт яке воксё ӧвӧл шуыны луоз. Али программа тест амалъя ужа, озьы бере луонлык вань янгышъёсты тупатыны. Куролэсь гырлы лэсьтыны, пу вылэ пужы пуктыны но сюйлэсь шулан кылдытыны пинал но быгатоз. Валтӥсез — вӧзаз дышетӥсь. Сыӵе малпанэз выжыятыса, Ижкарысь нылпи творчествоя юртын «Удмурт ӵемын удмурт сямен» нимо 10-тӥез адӟытон усьтӥськиз. Но таяз радэ ужрадын зэмос усьтон но вал. Кыӵе, тодӥз Анастасия Тутаева. Сюй шуланъёс удмуртъёслэн вашкала крезьгуро инструментсы шуыса та нылпиос тодо. Но кызьы шуланъёсты кылдыто, адӟылэмзы ӧвӧл. Соин ик кибашлы воргорон котыре ужась мушъёс сямен тебинизы. Потом ножиком срезаем. Вот, потом здесь прокалываем. Я правильно делаю? Да, правильно. Удмурт арбериосты лэсьтонъя таӵе мастер-классъёс «Удмурт ӵемын удмурт сямен» нимо возьматонэз усьтӥзы. 20 пала киужъёсты лэсьтыны Ижкарысь нылпи творчествоя юртын дышетӥзы. Мастер-классъёсы пыриськем бере пиналъёслы экспозициез учкыны тунсыкогес луэ, пусъё радъясьёс. Ми тыршиськом та адӟытонын город пиналъёсыз, городысь улӥсь пӧртэм нациен калыкъёсыз тодматыны удмурт культураен. И татчы, та адӟытонэ пырисько пӧртэм возрастъем адямиос, дышетскисьёс но, профессиональной художникъёс но, коллекционеръёс но. Татын возьматыны кулэ преемственность поколений шуиськом сое. Ведь пичиос но, бадӟымъёс но ог-огзылэсь мед дышетскозы. «Удмурт ӵемын удмурт сямен» адӟытон арлы быдэ радъяське. Экспозицие ёросъёсысь но каръёсысь кибашлыослэн ужъёссы люкамын. Пӧлаз кыдам мастеръёслэн но нылпи садэ ветлӥсьёслэн но арбериоссы. «Удмурт ӵемын удмурт сямен» возьматон туэ юбилейзэ пусъе. Солы туэ 10 ар тырме. Ужрадэ пыртэмын пӧртэм кибашлыослэн ужъёссы. Кылсярысь, тани таиз чушкон Пичи Пурга ёросысь кибашлылэн быдэстэмын 1951-тӥ арын. Таиз нош туалаез арбери ини, Ува ёросысь кибашлылэн быдэстэмын. Азьланяз тани ӵапак та арбери песянайёслы сӥзем 4 метръем ӝуждалаё синпелетлы пӧрмыны быгатоз. Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь кибашлыослэн арберизы возьматонлэн шор сюлэмыз шуыны луоз. Синпелетлэсь макетсэ мастеръёс кылем арын пулэсь лэсьтӥзы. Табере льӧль малпаназы удмурт нылкышнолы, анайлы но песянайлы сӥзем бадӟым из синпелет кылдытыны. Со понна коньдонэн юрттэт но изэн вырись мастер кулэ вылэм. Уго асьсэос кибашлыос тросгес пулэсь, кызьпусуллэсь арбериос лэсьто но басма куо. Асьме удмурт калыклэн йылолъёссэс чакласа, поттӥськом пӧртэм арбериос, кудъёсыз туннэ асьме улонын кутӥськыны быгато. Тани мынам киям возисько али сурбексэ. Со термос амал но, со вань сыӵе луонлыкез, кезьытэз кемагес возиське. Ижкарысь нылпи творчествоя юртын кибашлыослэн ужъёсынызы толэзь ӵоже тодматскыны луоз. Ужрад улсын пиналъёслы мастер-классъёс ортчытыны луонлык вань. Со понна нылпи творчествоя юртэ радъясьёс доры вазиськоно. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.